Ekipa Organizasaun Mundiál Komérsiu vizita Timor-Leste durante loron tolu, atu enkontru ho Governu no Parlamentu Nasionál kona-ba regulamentu no lei sira ne'ebé Timor-Leste atu adota. Koordenadór Jerál Ambiente MCAE, Jorge Rui Martins hateten, durante loron tolu, delegasaun sekretáriu OMK nian sei halo enkontru ho Governu no Parlamentu Nasionál kona-ba regulamentu, planu polítika ba lejizlasaun sira atu Timor-Leste adota. Nune'e mós delegasaun OMK sei fó palestra ba setór privadu, sosiedade sivíl no akademista sira kona-ba Timor-Leste nia pós-adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, liuliu benefísiu no dezafiu sira ne'ebé mak Timor-Leste hasoru. Tuir Jorge, iha enkontru ne'e, Organizasaun Mundiál Komérsiu mós sei rona Timor-Leste nia vizaun no dezafiu sira atu nune'e OMK buka solusaun. Iha planu asaun lejizlativus. Hanesan na'in hira hatene ona iha média katak ami ko'alia beibeik iha 2024 ne'e, tuir loos ita iha regulamentus, lei ho polítika hamutuk 21, husi ministériu 11 para tenke aprova tinan kotuk. La konsege aprova tanba planu polítika ho ajenda enkontru polítika barak liu, ita aselera tinan ida-ne'e. Ne'e progresu ida ita fahe informasaun sosiál, sira iha faze ida bolu dehan notifikasaun ho transparénsia, dezafiu ho progresu ne'ebé mak ita iha, ita tenke komunika ba sekretariadu OMK, para sira bele antisipa solusaun ou notísia di'ak para sira bele publika ita ba membrus plena ne'ebé mak eziste kuaze 165 nasoens husi mundu tomak. Ne'e organizasaun plurilaterál ida ke haree liu kona-ba komérsiu. Semana ida-ne'e mós iha diskusaun mais tékniku, iha peritus na'in haat mak mai husi, na'in tolu mai husi OMK rasik sekretariadu. Aban, segunda to'o kuarta ne'e enkontru mais polítiku. Mais polítiku ne'e enkontru governu, rona governu nia vizaun, enkontru ho lejizladór sira, membru parlamentu, xefe bankadas, xefe komisaun sira, prezidente Parlamentu Nasionál para haree prosesu asaun lejizlativu sira ne'ebé maka Parlamentu tenke ratifika. Nia importánsia ho nia dezafiu sira mak Timor hasoru para ita rezolve. I mós enkontru sosiedade sivíl, akademia, sira mós sei fó palestra, sira fó sira hanoin kona-ba kustu, cost benefit analysis, se sira bele halo Timor tama OMK ka la tama. Ne'e, maibé desizaun polítika ita hatene ona, ita membru ona. Entaun agora se sira bele halo cost benefit analysis, ita membru ona, ninia benefísiu, nia kustu ne'e, risku ne'e saida. Entaun ita servisu ba hetan solusaun. Ne'e, OMK ne'e interese nasionál, tanba husi ita-nia agrikultura sira, ita-nia indústria sira, ita-nia asosiasaun komérsiu sira, i ita-nia businessman sira, emprezáriu sira, sempre dada iis oinsá sira atu bele tama iha merkadu globál ou merkadu rejionál. I ema sempre dehan sira-nia servisu la iha kualidade, sira-nia sasán la iha kualidade. Entaun, OMK ne'e lidera ita atu avansa ba ne'ebá. Fila fali mai ita, ita bele halo padraun ne'ebé maka korresponde ba padraun ne'ebé maka nasaun merkadu 165 ne'e hein hela ka lae. Ne'e dezafius mai ita internu. La'ós dezafius ba sira. Dezafius ne'e mai ita. Ida-ne'e maka enkontru ida aban, bainrua, baintolu, bainhaat ne'e, atu toka liu ba ida-ne'ebá. Oinsá Timor bele iha konsisténsia ho sira-nia komitmentu polítika ne'ebé mak tinan hitu ita soe hela ba membru sira. Atu relembra fali katak Timor-Leste ofisialmente sai membru ba Organizasaun Mundiál Komérsiu iha Abu Dhabi, iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 2024. Ekipa kobertura, GMN.